Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala al-musannifu rahimakumullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharaini amin. Al hadisus tsani wa isruna, utawi iki ku hadis kang kaping 22. An Abi Abdillah Jabir bin Abdillah al-Ansari, dari Abi Abdillah ya Jabir bin Abdullah al-Ansari kang bangsa sahabat Ansor, anna rajulan sak temene wong lanang iku sa'ala takon kun sapa rajul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Faqala maka matur sapa rajul, ara'aita, nata nyeritakake panjenengan ing kula, in sholaitu, lamun salat kula, al maktubati ing pira-pira salat kang fardu, wasumtu lan sampun siam kula Ramadhana ing wulan Ramadan, wa akhlaltu lan nganggep halal kula al halala ing barang haram, wa akhlaltu lan nganggep halal kula al halala ing perkawis halal, wa akhramtu lan nganggep haram kula al harama ing barang haram. Walam azid lan ora nambahi lan boten nambahi kula ala dalika ing atase mengko-mengkono kasebat, yaitu sholatul maktubah wa sumtu Ramadan wa akhlatul halal wa akhramtu haram sayan ing suci-suci. Pertanyaan bagaimana aadkhulul jannata, napa toh kawula saged masuk al jannata ing swarga? Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, naam, iya. Rawa nyeritake bu ing hadis sapa Muslimun, Imam Muslim. Dari hadis yang ke-22 ini menerangkan bahwa sahabat Jabir, Abi Abdillah Jabir bin Abdullah al-Ansari telah menceritakan ada seorang laki-laki yang bertanya kepada Rasulullah SAW, ara'aita, ceritakanlah hai Rasul, apabila aku sudah sholat 5 waktu dan sudah puasa Ramadan serta aku menjalankan hal-hal yang halal dan menjauhi hal-hal yang haram, dan saya tidak akan menambahi dari perbuatan itu, apakah aku dapat masuk surga? Jawabnya Rasulullah SAW, ya, kamu akan masuk surga. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Jadi kesimpulannya bahwa kalau kita sudah berbuat sholat, merupakan sholat fardu al-maktubah, dan kita menjalankan puasa Ramadan serta melakukan hal-hal yang telah dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi segala yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kami tidak akan menambah perbuatan saya ini sekali, apakah saya dapat masuk surga? Pertanyaannya yaitu dijawab oleh Rasulullah, ya, kamu akan masuk surga. Demikian kesimpulan dari hadis yang ke-22. Selanjutnya hadis yang ke-23, al hadisus salisu wa isrun, utawi iki ku hadis kang kaping 23. An Abi Malik Al-Haris bin Asim Al-Asy'ari, dari Abi Malik Al-Haris ya Haris bin Asim Al-Asy'ari kang bangsa Al-Asy'ari. Kala ngendika sapa Haris, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, at-tahuru utawi sesuci iku satrul imani, separone iman, walhamdu utawi alhamdulillah utawi alhamdulillah iku tamlau ngebak-ngebaki kono apa alhamdulillah al mizana ing teraju atau timbangan. Wa subhanallah lan subhanallah walhamdulillah lan lafal alhamdulillah iku tamlaani ngebak-ngebaki kono apa karone subhanallah walhamdulillah, au tamlau utawa ngebak-ngebaki kono karone subhanallah walhamdulillah ma ing barang bainas samai ing dalam antarane langit
wal ardi lan bumi. Wassalatu lan utawi sembahyang atau salat iku nurun cahaya, wasadaqatu lan utawi sedekah iku burhanun dadi pertanda, wasabru lan utawi sabar iku tiaun dadi pepadang, wal Qur'anu lan utawi Qur'an iku hujjatun dadi hujjah laka manfaati tumrap sira au alaika utawa melarati tumrap ira. Kulun nasi utawi saben-saben manungsa iku yakdu budal esuk-esuk sapa kul pabaiun mongko wong adol nafsu ing awake dhewe ne kul pamu tikuha mongko merdekake sapa kul ing nafs aumu buka utawa ngrusak atau melarati kono sapa kul ha ing nafs akhraja ngetak nyeritakake sapa ing hadis sapa muslimun Imam Muslim. Jadi sahabat Abi Malik Haris bin Asim al-Asy'ari pernah bercerita Rasulullah bersabda bahwa sesuci atau kebersihan itu sebagian dari iman. Alhamdulillah utawi lafal alhamdulillah atau tahmid iku tamla'ul mizan, bisa memenuhi timbangan atau memperberat timbangan. Wa subhanallah lan lafal subhanallah walhamdulillah lan lafal alhamdulillah iku tamla'u ma baina sama wal ard, itu bisa memenuhi apa yang ada di bawah langit dan di atas bumi. Sedangkan sholat wassolatu nurun, kita menjalankan sholat itu sebagai cahaya. Jadi dianjurkan kepada anak-anak supaya bisa melaksanakan sholat setiap waktu, jangan sampai ditinggalkan karena sebagai cahaya hidup kita. Wasodaqatu, sedangkan sedekah itu burhanun, jadi pertanda ketebalan iman seorang adalah merupakan sedekah itu. Wasabru, kesabaran itu jadi pepadang. Jadi kalau kita mempunyai kesabaran dalam hal sabar alal musibah, sabar ala taat, sabar alal maksiat, itu kita harus hati kita mendapat penerangan dari Allah Subhanahu wa taala sehingga kita melaksanakan sabaran itu. Wal Qur'anu hujjatun, sedangkan Quran itu menjadi dalil atau hujjah yang dapat memanfaati terhadap diri kita atau madharati terhadap diri kita. Contohnya kalau kita Quran, dalam Quran istilahnya al-amru bil ma'ruf harus kita menjalankan, tapi wa nahyu 'anil munkar harus kita cegah. Seperti minum-minuman, karena jika dalam Al-Qur'an maka kita harus menjauhinya. Kulun nasi utawi saben-saben menungso yaktu budal esuk sapa menungso abaiun iku termasuk wong sing adol nafsahu ing awake kul. Jadi menungso setiap hari sibuk mencari apa yang dituju, itu tidak lain dia termasuk menjual dirinya. Apakah dirinya mau dijadikan sebagai kenikmatan besok di akhirat atau akan merusak dirinya di dalam akhirat besok, itu ternyata termasuk perbuatan dari mereka sendiri. Jadi kalau kita keseharian kita menjalankan perintah dari Allah Subhanahu wa taala, tentunya itu akan kita memperoleh pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Itu termasuk memerdekakan diri kita besok di yaumil jaya. Sebaliknya kalau kita menjalankan apa yang telah dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala dalam seharian itu, kita selalu berbuat yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, maka itu termasuk merusak atau ndolimi terhadap diri kita masing-masing. Itu dari kesimpulan hadis yang ke-23 ini adalah kita disuruh untuk bebersih sebagai iman dan apa itu kita menjalankan zikir, serta kita disuruh oleh Allah adalah merupakan sedekah, wasabru dan sabar. Itu adalah merupakan kesimpulan dari hadis yang ke-23. Selanjutnya, anak-anakku yang berbahagia, rahimakumullah, al hadisur rabi'u wal isruna, utawi iki hadis kang kaping 24.
An Abi Dzarin saking Abi Dzar ani Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bima ing dalam barang yarwi kang nyeritake sapa Kanjeng Nabi ing ma an Rabbi saking pangerane Kanjeng Nabi ana sak temui Rabbahu qala usdawuh sapa Rabbahu ya ibadi kawula ingsun kabeh ini sak temene ingsun iku karamtu ngaramake ingsun adzulma ing ngani ngaya ala nafsi ing atase ingsun wa ja'altu lan dadekake ingsun hu ing dolim painakum ing antarané sira kabeh muharaman ingkang barang diharamake fala tadzalamu mongko aja padha ngani ngaya sira kabeh. Jadi Allah telah berpesan kepada kita dari sahabat Abi Dzar menceritakan apa yang diceritakan oleh Nabi ngendikane Allah dalam hadis qudsinya, hai kawula ingsun sesungguhnya aku mengharamkan aniaya terhadap diri saya sendiri, adat saya sendiri, dan aku menjadikan di antara kalian barang yang haram menjadi aniaya terhadap dirimu. Fala tadzulumuna maka jangan sampai Anda melakukan aniaya terhadap dirimu sendiri dengan menjalankan haraman-haraman. Ya ibadi kawula ingsun kulukum utawi saben-saben sira kabeh iku dhalun orang yang sasar ilaman kejaba wong hadaitu kang nuduhake ingsun hu ing man pastahduni mongko padha nyuwuna pituduh sira kabeh ni ing ingsun ahdi mongko bakal nuduhake ingsun kum ing sira kabeh. Jadi yang kedua, hai hamba-hambaku sesungguhnya kalian itu adalah semuanya adalah sasar atau dasar kecuali orang yang mendapat petunjuk dari aku, maka mintalah petunjuk. Kalian mintalah petunjuk padaku, maka niscaya aku akan berikan petunjuk kepadamu kalian semua. Yang ketiga, ya ibadi kawula ingsun kulukum utawi saben sira kabeh iku jaiun wong sing keleh illa man kejaba wong at'amtuhu kang paring pangan ingsun hu ing man pastat mimuni mongko padha nyuwuna mangan sira kabeh ni ing ingsun utimkum mongko bakal paring pangan ingsun ing sira kabeh. Dalam hadis ini diceritakan lagi, hai hamba-hambaku sebenarnya kalian itu termasuk orang yang lapar kecuali orang yang aku beri makan terhadap orang tersebut, maka pemberian makanku terhadap mereka, maka mintalah makan terhadap diriku, maka akan aku beri makan terhadap kalian. Utimkum. Selanjutnya, ya ibadi, kawula ingsun, kullukum arin. Kullukum utawi saben-saben sira kabeh iku arin, wong kang wuda atau telanjang, illa man kasautuhu. Kejaba wong kasautuhu kang nyandangi ingsun ing man. Pastaksuni. Mongko padha nyuwuna sandangan sira kabeh ing ingsun. Aksukum mongko nyandangi ingsun ing sira kabeh. Hadis yang selanjutnya yaitu Allah ngendika, hai hamba-hambaku sesungguhnya kalian itu termasuk orang yang telanjang kecuali orang yang aku beri pakaian. Baksuni pastaksuni maka mintalah pakaian padaku, nescaya akan aku beri pakaian kepadamu. Itulah Allah telah berfirman dalam hadis qudsinya. Yang selanjutnya, ya ibadi kawula ingsun innakum sak temene sira kabeh iku tuhtiuna padha nglampahi keluputan sira kabeh bilaili ing dalem wektu wengi
wan nahari lan ing dalem wektu rina. Wa ana utawi ingsun iku afiru dat akeh pengapurane adzunuba ing pira-pira dosa jami'an khalis kabehane dosa. Fastaghfiruni mongko padha nyuwun ngapura kono sapa sira kabeh ni ing ingsun. Aghfir mongko bakal paring pengapura sapa ingsun lakum tumrap sira kabeh. Jadi hadis selanjutnya bahwa setiap manusia atau kalian semua ini dalam setiap malam atau seharian itu selalu berbuat dosa. Maka dosa-dosa tersebut tidak akan terampuni karena kelalaian saudara dalam melaksanakan keluputan atau kesalahan atau dosa. Wa anna sedangkan Allah adalah zat yang pemberi ampunan segala dosa. Dawi apa? Fastaghfiruni, maka Allah bersabda, maka mintalah ampun kepadaku, niscaya akan aku beri ampunan bagi kalian semua. Selanjutnya untuk ya ibadi, hai kawula ingsun, innakum sak temene sira kabeh iku lan tabduku ora bakal bisa temuka sira kabeh durri ing melarati ingsun. Wa tadurruni mengko gawe melarat sira kabeh ing ingsun. Balan tabduku lan ora bakal bisa temuka sira kabeh naf'i ing manfaati ingsun. Batang fauni mengko padha manfaati sira kabeh ing ingsun. Jadi Allah berfirman dalam hadis-hadisnya lagi, sesungguhnya perbuatan kalian hai manusia semuanya tidak akan bisa melarati terhadap zat saya atau ingsun Allah. Fataduruni mongko padha gawe melarat sira kabeh. Ternyata Anda membuat melarat terhadap Allah, maka tidak akan bisa, kemelaratan itu tidak ada pada diri Allah Subhanahu wa taala, tidak ada pengaruhnya sama sekali. Balan tadurku naf'i, dan ora bakal temuka sira kabeh naf'i kemanfaatan fatang fauni mongko padha berbuat sira kabeh ing kemanfaatan tersebut terhadap Allah Subhanahu wa taala. Jadi perbuatanmu juga tidak akan memanfaati atau membuat kemanfaatan diri Allah sendiri. Itu adalah firman dari Allah dalam konteks ini. Selanjutnya ya ibadi para kawula ingsun, lau anna awalakum lamun satemene sekabehane ira kabeh kawitane sekabehane sira kabeh au akhirakum utawa akhire ira kabeh wa insakum lan menungso ira kabeh wa jinakum lan jin ira kabeh kanu iku ana kono apa sekabehane awalakum wa akhirakum wa insakum wa jinakum ala atqa qalbi rajulin ing atase wedine atine wong lanang suci mingkum setengah saking sira kabeh mazada ora bakal nambahi dalika mengkono atqa qalbi rajulin pimulki sayan pimulki ing dalam kerajaan ingsun sayan apa suci-suci. Jadi hadis selanjutnya diparil manusia dari awal sampai akhir, dari Nabi Adam sampai akhir zaman besok, semua manusia dan jin-jinnya itu akan bisa berbuat salah satu hati seorang rajul atau seorang laki-laki itu membuat hatinya bisa takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka ketakwaan seorang rajul itu tidak akan nambahi atau tidak akan bisa menambah terhadap kerajaannya Allah atau kuasaannya Allah Subhanahu wa taala sama sekali. Dan sebaliknya ya ibadi kawula ingsun, lau anna awalakum lamun satemene kawitan ira kabeh au akhirakum utawa akhir ira kabeh wa insakum lan menungso ira kabeh wa jinnakum lan jin ira kabeh kanu iku ana kono apa awalakum akhirakum insakum wa jinnakum ala abjuri rajuli wahidin ing atase luwih lajute wong lanang kang suci mingkum saking sira kabeh mana koso dalika mana koso mongko orang-orangi kono apa dalika mengko mono kabeh mau awalakum akhirakum insakum wa jinnakum atau ala abjur rajulin
fi mulki ing dalem kerajaan ingsun saean apa suci ing suci-suci. Lanjut arti dari arti Gusti ini sebaliknya dari yang di atas. Hai hamba-hambaku, diparil awal ira kabeh menungso dari Adam sampai sekarang sampai besok akhir zaman, manusia dan jin-jin ira kabeh itu akan berbuat salah satu rojul, salah satu orang laki-laki berbuat lacut di antara kalian. Kelacutan saudara atau seorang rajul itu tidak akan mengurangi terhadap kekuasaan ingsun atau kerajaan ingsun. Oleh karena itu tidak ada pengaruhnya kita mau berbuat baik dari manusia maupun dari jin, juga tidak akan mempengaruhi terhadap kekuasaan Allah, tidak akan bertambah. Dan sebaliknya apabila kita dari pihak manusia maupun jin itu berbuat lacut atau dosa, maka tidak akan mengurangi kekuasaan dari Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya ya ibadi, para kawula ingsun, lau anna awalakum, lamun sak temene kawitan ira kabeh, wa akhirakum lan akhir ira kabeh, wa insakum lan menungso ira kabeh, wa jinakum lan jin ira kabeh, kamu padha ngadeg ono kok apa awalakum wa akhirakum wa insakum wa jinakum fi sa'idin wahidin ing dalem tanah lapang kang siji, tegese di atas bumi. Pasa'alu mongko padha nyuwun kono sapa awalakum wa jinakum, fa'akta itu mongko nuli paring ingsun kula wahidin ing saben-saben suci mas'ala tahu ing panyuwune kul. Mana koso mongko orang-urangi kono apa zalika mengkono-mengkono kabeh mau mimma saking barang indi kang tetep ing dalem ngersa ingsun. Jadi seandainya manusia dari awal sampai akhir, manusia dan jin-jinnya di atas tanah yang lapang atau bumi, di atas bumi ini semuanya minta kepada Allah Subhanahu wa taala, tentunya Allah akan memberikan sesuatu terhadap kul wahidin, salah siji insan atau jin, apa yang dia minta atau mereka minta, maka permintaan mereka itu tidak akan mengurangi apa-apa yang ada di dalam diri Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau semuanya jin dan manusia dari awal sampai akhir zaman besok semuanya minta kepada Allah Subhanahu wa taala permasalahan-permasalahannya, maka Allah tidak akan berkurang sedikit pun kekuasaannya. Illa kama yang kusul mukitu idza taqalal bahra, angin kaya olahe ngurangi kono apa al mukitu dom idza taqala nalikane mlebu kono apa mukit dom al bahra ing segara. Ibarate seperti jarum, sebuah jarum yang kecil itu dimasukkan ke dalam air lautan, ternyata setelah jarum itu diangkat, apa yang ada di dalam jarum, tetes air yang ada di jarum itu seperti permintaan jin dan manusia kepada Allah Subhanahu wa taala, kekuasaannya diibaratkan seperti air yang ada di lautan. Dan tetes air yang ada di jarum itu permintaan semua manusia mulai dari awal sampai akhir zaman besok. Itu ibaratnya. Selanjutnya ya ibadi, hai para kawula ingsun kabeh, innama ya amalukum, innama sak temune iki iku ngamal, iku amalukum, pira-pira amal ira kabeh, uksiha ngitung sapa ingsun ing amal, lakum maring sira kabeh, tumau fiha nuli nuhuni ingsun ing amal. Jadi Allah pernah berfirman, sesungguhnya amal ira kabeh atau perbuatan Anda semuanya ini akan diperhitungkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian amal-amal saudara akan diberi balasan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jika Anda berbuat baik, maka akan dibalas dengan kebaikan, dan apabila
kita berbuat dosa maka akan diberikan hukuman oleh Allah Subhanahu wa taala. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, faman ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Itu firman Allah dalam Al-Qur'an. Jadi perbuatan kecil juga akan dibalas, perbuatan besar juga akan dibalas. Perbuatan yang sir atau alaniyah maka juga akan mendapat balasan dari Allah Subhanahu wa taala. Faman sapa wonge nemu sapa man, faman mongko sapa wonge wajada kang nemu sapa man khairon ing kebagusan wal yahmadillah mongko becik muji ing sapa man Allah ing Gusti Allah wal yahmadi mongko becik muji sapa man Allah ing Gusti Allah. Ya, kalau Anda sebagai manusia kalau menemukan sesuatu yang baik maka berbicara atau berkatalah alhamdulillah sebagai pujian pada Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya, waman wajada ghaira dzalika, waman sapane wong wajada kang nemu sapa man ghaira dzalika ing liyane bagus, mongko mono bagus, fala ya lumanna mongko aja maido temen kono sapa man illa nasau, kejaba awak dhewe ne man. Baliknya, barang siapa yang menemukan dalam hidupnya kurang bagus, maka jangan maidu terhadap Allah Subhanahu wa taala. Ya, kita boleh maidu terhadap diri kita masing-masing, apakah introspeksi istilahnya, apakah kekurangan kita pada Allah Subhanahu wa taala kurang benar perbuatan kita atau ibadah kita sehingga kita harus bisa introspeksi. Maka kalau kita mendapat kejelekan, misalnya kita baru dicoba oleh Allah Subhanahu wa taala, sakit, jangan sampai kita mengeluh atau menyalahkan kepada diri Allah Subhanahu wa taala. Kita harus introspeksi apakah perbuatan kita sudah benar karena kita mendapat teguran dari Allah adalah merupakan penyakit yang ada. Rawa nyeritake ing hadis sapa Muslimun, Imam Muslim. Demikian hadis yang ke-24 dari Abu Dzar menceritakan bahwa kita ini diharamkan berbuat dolim, sehingga jangan sampai kita ini berbuat dolim. Dan selanjutnya dari kekuasaan Allah Subhanahu wa taala tidak terbatas. Jadi Allah kuasaannya tidak dibatasi oleh manusia. Apapun yang diminta oleh manusia, Allah akan berikan jawabannya. Baik itu permintaan secara dzahiriyah maupun alaniyah atau syiriah. Itu kesimpulan dari hadis yang ke-24. Sehingga kurang lebihnya mohon maaf apabila ada kesalahan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wala afu minkum. Wassalamualaikum. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.